Matemba Studio. Queen Love mama la mama. Niite yogurt. Bola uzima futini haina mwisho, bomba bomba kipenzi cha wote. Wapi wana Mido Game Family? Baniki na bayanda. Sikiliza ngoma kama hii. Lelo na leno mwani koyo akasaba. Weba mpaka na babyele bakwe. We tangani ebize kwa bajilani. Awe mtu yoyote yule mwenye hali ya chini. Mwani kewe wewe keke mali mapito do ikasamaga. Amaisha ya zamu zamu lelo gale kumwagwe ndondo kumwane. Nakushauri ongejaga nizamu obeshi mwabadona batale. Amaisha ya zamu zamu lelo gale kumwagwe ndondo kumwane. Nakushauri ongejaga nizamu obeshi mwabadona batale. Angweke kisa mali obatuja bahabe nako kande izo kaga utale ngabe. Angweke kisa mali obatuja bahabe nako kande izo kaga utale ngabe. Ubushauri bone ongejaga sane heshima obeshi mpya abantu badona batale. Ulo uitolole njanja ko baheba bise toleho. Umepata mali weba na wavyele wako ngolo wane. Poshauli kalinda heshima yako mwana wichane. Mulinda kilo batunze wavyele wako ugumane. Kwa luhaga pia toleko kijiji lelo wavyele walita kisoji. Obadiliki leo biza koteleji akatoloka kaya upele la msaki. Machozi ya wazazi gogo hago kumane. Babone lage huluma wavyele jane. Nako kande nkolo wane ilane kengaga ko wavyele. Olo wike boka waliwone lidale ama ngombe minge fuluko mwa mabele. Ekibuli ozidisha jane ila nako kumbushe bizukaga wavyele. Nishule waka kutwala bene lelo wasaba obabona batale. Kibuli ni peso kayo haya chene eti wanasumbua mala hawafai. Babyele wako wababona toi. Jane ibo jage kabele. Ibo jage kabele jane mwaniki. Kulo sababu nene na manira keki. Kulo saba isha kwanzi otuze babyele bako na bana bako. Bofata abantu abatiwezaga. Mwani kebe ikata bangi mulanga kwa matumutwalaga he. Amaisha ya zamu zamu lelo gale kumwagwe ndondo kumwane. Nakushauri ongejaga nizamu obeshi mwabadona batale. Amaisha ya zamu zamu lelo gale kumwagwe ndondo kumwane. Nakushauri ongejaga nizamu obeshi mwabadona batale. Angweke kisa mali obatuja bahabe nako kande izo kaga utale ngabe. Angweke kisa mali obatuja bahabe nako kande izo kaga utale ngabe. Amaisha yo mane zamu mwaniki. Na tena shwe lelo ile ntondo Mungu ona andikila nane no pandika. Pata mali tujue tabia yako wayombaga mama. Umebadilika cheki mienendo yako wewe gige pia twasoma. Eti unatembo nalingia pesa zako lole holo shikoto lawana. Unanyanyasa masikini wewe gige chika sama. Yoyote najona we upandeka. Amaisha ya zamu zamu nonele kupata mali nale na hamu. Obo habu mane bole na jamu. Nokopata mali hange na hoshidamu. Nakushauri ongejaga nizamu mana kupata mali wanizamu zamu. Oba heshimu ababyele tamu no munzengo bina nizamu. Ube nkolo wane wabadilika hata siamini. Walo utechene au tutale bado tunacheza kule chini. Umepata mali na wadogo yoga washusha zamani. Nako ele mwana Johnny bakojage babyele hamona bajilani.
bagojage babyele bashabiki bane ulohayo manonwaniyo gete nindagasabe tamu aho debe gege kineheyini uneno mwaniko yo twasoma gapye twiheba gapye gete lakini wapande gashikolo atoni managa gete na etenene do pyempaka nababyele bakwe nabazengano bakwe amikolo alela la mikomiele nelana mapema dojo kupandika nulo ingeja gashikolo kila mala shikoya gagete malini mabitogolo wande bagoja gebyesha abantu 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 angwa kisamalio dala heba bele shingishaga hamugatemo angwa kisamalio dala heba bele shingishaga hamugatemo haye manike aleto changanyo chane manike aleto changanyo chane bayande aleto changanyo chane bayande aleto changanyo chane bayande wapi watoto wa kike aleni changanyo mwanikoyu wacha mimi nicheze ngoma kwanza ya mujane baadaye ande bebe shuto mkaya mtaalamu wa keyboard mzee heshima sana wapi meneja kampuni ya Mido Game Family Danieli alimalufu mwanatabu kazi kwenu vijana sina mambo mengi leo mwana mazikushi zenge iponya yakagongwa mama mzazi ulehoba nalego kanda mwichane ulehoba nalego kanda mwichane angwe kisamalio dala heba byele shingishaga hamugatemo angwe kisamalio dala heba byele shingishaga hamugatemo kuna kesho ogoyolela hambo na binonene kuna kesho ogoyolela hambo na binonene kuna kesho ogoyolela nileke na binonene kuna kesho ogoyolela nileke na binonene anike wane wiyo bina kono mwike bokombolo yo bayanda wane wiyo bina kono mwike bokombolo yo ngobi nakono mwike bokombolo yo ubebe wabonela holole na masala kako timamu dala heba byele wako kisa mali ajabu sana weya musi ma kompyuta kagongwa hano nako hamaka sana wapi baba malugumbo kumwacheyo nihamilage sana pie familia yoko mwebera no atijo sunone Maria mwanike nako hamaga mwanike sunone baba licho kumwalo temandamo baba ukale magete mihayo ya sagala dagale kagalolo lili hangi shimana buganga mna masomvo ngono yo ihamelake sana noni no mwana hamisi pamoja noni no mwana sengo namuhamaga babyele bane
kimba kimba ya mwana wingwele nile. Wapi blaza mwana sipe, salamu zako blow. Hachanganyikila bageta makanza getaya. Bashabikiwane degeleka gisana. Wapisa kwenye voka ndani ya Matemba studio. Mwili mdogo kazi zito. Basi ngoja sisi tusebeneke sasa, maana bahakigeteye akuyowerela mami hayo getaya. Ayakageki wanazingua. Ilo yaka Isani wanere la